if we're presenting something, it's more effective if there's diversity in our pace and our tone. Yeah, and I then mean, something to grab the attention, and then. See piinlik asi, et kui keegi ütleb, et noh, et kui hea sa oled. Ja ma tean, et ma olen hea. Ma tean, et ma olen väga hea. Aga ma olen voodis väga kehv. Igal pool, kui keegi sõna võtab, siis rõhutatakse alandlikust. Ma olen teist endast välja. Mul sitt keel. Kui kaua ma pean olema alandlik? Mida tähendab? Mida nad täpselt selle alandlikuse all peavad silmas? Ma muudun vägivaldseks, kui ma kuulen seda. Ma tahan olla, ma tahaks jalaga lüüa. And it's only thing that you is taking over is this. Kui maamees otsib naist, siis Eesti naine otsib kettu. Alati arvestid sellega ikkagi. On võimalus, suur võimalus, et midagi on persse. Ainuke asi, mis mind erutab, on muusika.